Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün çok beklenilen bir video ile karşınızdayım. Bugün sizinle soru cevap çekiyorum arkadaşlar. O zaman başlayalım arkadaşlar. Bu arada yorum yazan herkese çok teşekkür ediyorum. O zaman başlıyorum ilk yorum ile. Karşıma gelen ilk yorum ile. 29 yorum gelmiş. Teşekkür ederim hepinize. İlk önce Prenses Elif Ravza. Koronavirüs bitmesini istiyor musun? Tabii ki de istiyorum. Kim istemez ki koronavirüs geçsin. Her arkadaşımızla, kuzenimizle buluşalım. Kaç yaşındasın? Kaçıncı sınıfsın demiş Prenses Elif Ravza. 11 yaşındayım. 6. sınıfım Elif'ciğim. En sevdiğin kuzenin Asmır Aybüke. En sevdiğin kuzenin ama birini seç demiş. Şimdi Aybükeciğim birini seçersem bir diğeri kırılır. O yüzden burada seçemeyeceğim ama her kuzenimi çok seviyorum. Hiçbirini de ayırt etmiyorum diyelim. Geçelim. iPhone mu yoksa Samsung mu yoksa Casper mı? Gumball yazmış. iPhone. Ben iPhone'u daha çok seviyorum. Daha modelli falan hoşuma gidiyor. O yüzden iPhone diyeceğim. Nisanur'la eğlence. Çarşamba günü akşamı ne izliyorsunuz? Televizyonda. Televizyonda. Ben çarşamba günü Kuruluş Osman var. Ben izlemiyorum ama alem daha çok izliyor. O yüzden ben çarşamba günü öyle böyle derslerimle falan vakit geçiyorum genelde. Nisanur. Naz Diyari. Keşke yapmasaydım dediğin bir şey var mı? Yok. Yok tatlım. Prenses Elif Ravza, deniz mi yoksa havuz mu? Deniz daha şifalı ama havuzda da yüzmesi eğlenceli ama. Evet. Nisanur'la eğlence. En sevdiğin kuzenin kim? Birini seç demiş. Nisa'cığım Aybüke ile aynı cevabı size de veriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ayırt edemiyorum. Buradan bütün kuzenlerime selam. Naz Diyari, tatile gitmeyi en sevdiğim şehir Antalya oluyor. Çünkü orası daha eğlenceli geliyor. Prenses Elif Ravza, en sevdiğin yemek içecek demiş. En sevdiğim yemek saymakla bitmez. Şimdi sarma var, lahana sarması var, pizza, hamburger, lahmacun, daha neler var şu an aklıma gelmeyen. Soğan halkası, patates kızartması. İçeceği de söyleyeyim. Koladır, ice tea'dir. Böyle ne bileyim koladır, ice tea'dir, normal portakal suyu filan, limonata, başka ne diyeyim, gazoz, Sprite filan, öyle şeyleri seviyorum. Asmır Aybüke, kaç yaşındasın, kaçıncı sınıfa gidiyorsun? 11 yaşındayım, 6. sınıfa gidiyorum. Başka ne var? Asmır Aybüke, hangi dersi seviyorsun? Matematiği daha çok seviyorum. Çünkü sayılarla aram bayağı iyi. Ben matematik en sevdiğim ders. Başka Gumball. En sevdiğim YouTuber. En sevdiğim YouTuber Delimine. Çünkü aksiyonlu videoları daha çok seviyorum. Delimine, Rayman, vlog kanalları, kuzenlerimin kanalları öyle. Her kanaldan bazen izliyorum videolar karışık. Ama işte saydıklarım en sevdiğim. Genelde çok fazla izlediğim. Nisanur'la eğlence bizi ne kimi videolar bekliyor. Size böyle çok aksiyonlu, güzel vloglar, challenge'lar, oyun videolar. Benim kanalım karışık arkadaşlar. Her şey olabilir her an. Şu an aklımda Among Us videosu var. Onu da eğer korona biterse kuzenlerimle, arkadaşlarımla birleşip Among Us videosu çekmeyi düşünüyorum. Prenses Elif Ravza. En sevdiğin araba markası? 2 seç Nigar abla. 2 tane seç Nigar abla demek istemiş. Birincisi Mercedes. Bizim arabamız olan Mercedes'i seviyorum. Çünkü biz kullandığımız için rahatlığı falan güzel yani. Eğer öyle bir araba alacaksanız Mercedes'i öneririm. Bir de Transforce seviyorum. Evet. Jeep de oluyor. BMW. O karışık. 2 tane seç demiş ama hepsini genelde bunları seviyorum. Asmır Aybüke, hangi şampuanı seviyorsun? Head and Shoulders mı yoksa Elidor mu? Aybüş, ben Head and Shoulders seviyorum ve Head and Shoulders kullanıyorum. Saçım onunla daha iyi oluyor. Benim saçım Head and Shoulders'a iyi geliyor, yoksa
Diğerleri şey oluyor. Asmur Aybüke, en çok izlediğim dizi. En çok izlediğim dizi Masumlar Apartmanı. Güzel bir dizi. Onu da size öneririm. Asmur Aybüke. En sevdiğin araba markası Mercedes demiştim. Öyle BMW, Jeep tarzı, Transport, öyle arabaları seviyorum. Evet, yorum yazan herkese çok teşekkür ederim. Buradan hepinize kucak dolusu kalpler. Bu arada şömine eşliğinde yaptım bunu. Çünkü daha çok seveceğinizi düşündüm kış aylarında. Televizyondan size bir şömine açtım. Bu şekildeydi. Sizleri çok seviyorum canlarım. Videoma like atmayı, aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.